Yes fans nizile komeze fresh sana. Nyita Ardo promoter aka Bama Show. Mr. Konesi alias Noir Afrique, enfant noir ambassador. Umuhuza ndabidadanura Mr. Kampinzani. Bend camera ni siri master pa master osh pa Syria gospel no ari karakora bishoka byezo kugira ngo isanamu ize imeze uko uyibona uno munsi rero. Ni ibintu bimeze fresh sana ko nabikubwiye ariko imbere ko tubimenya twese reka nagusoma zo kuri subscribe. Ntibagiye gukanda ugakengera igana notification zizokomeze gushikira zihuta direct uno munsi rero turi kumwe n'umwe muba hitinzi reka namwita uko nyene icamamare hano muri industry muri entertainment muri rusangi arakunze kudutegurira byinshi bishoboka hano muri Remgay Flavor ni uwo bita MC Msaba. Nizere kuri kuramubona nizere kuri kwabona ukuntu ashayininze ukuntu ashajije reka tumwakire twongere tumuhe ikazano kuri Iciza TV. Ndakuramutsa MC Msaba. Yenda baramutse namwe umeze fresh ebana sinidoga kabisa meze bien kweri. Ndaguha ikazano kuri Iciza TV nonga ndagusoma ndamukiza bakunzi bako badukurikirana. Ego murakoze cyane ndabahe ikaze abakunzi ba Iciza TV aho muri hose mwanda muri kurikirana nkuko yavuze ati mukora subscribe like share comment kugira mwanda muronka ibiganiro bica kuri Iciza TV nanje no munsi bakaba sinzi ko bangiriye aga surprise sindabimenye baraza kumbwira kweri. MC Msaba uno museka ndagukeze washayininze vraiment usa neza ibintu n'amavuta. Merci beaucoup bro. Umuntu ariko adukurikirana no munsi arashobora kuba atazi MC Msaba uwariwe akaba ari karamwumva ndiko ndamuvuga. Burya MC Msaba ninde? MC Msaba nitwa nimenya Msaba mugabo akazina kanje benshi bazi bashaka ko MC kwera akazi kanje nkora ko MC mvuga ngaye mvunga kanyene mu ntara ya Rumonge niho nkora n'ubuzi bwanje bwa misi yose. Kuva ryari MC wiswe gute MC? Nizwe amazina bampaye abavyeyi nitwa nimenya Msaba mugabo aho ntanguye rero kuja mu bintu by'umuziki jera no mu dancer bwa mbere kabisa mba mu by'ubudancer mbo mudi bien kabisa hata unkoreyemwo naraja ahantu nyabakavuza bakavuga ati tutabonye aho mpetira bura sinaye bwangane nkuko ndabura kumenga Imana yarahezagiye ariko avuga ati tutabonye aho mpetira ko ratamba bien namba natumirwa ma evenement atandukanye ma mariage amadote tuja gutamba haba mu nyuma camba mu DJ nangura kuvanga imiziki na nyene mu nyuma turakora nyene kwa nifise groupe yiwaje twatamba mu ico gihe turaja mu concert turatangura nyene kuza turaja mu twoganiza twibirori by'iwacu umunsi twe dufise concert mega ndavyibuka twari twateguye umuntu aza kuba mu MC mugabo ntiyashika ndafata microphone ndavuga nti uhagezwe ko nakayo kwinjira gatamba nakagezwe atavyo nateguye mu rutamba akagira mugabo nsanga abantu bavuga ati unaweza bro urabishoboye vraiment habwo bandanye ndakora show ya mbere ya kabiri ya gatatu nsanga nabaye MC Msaba. Nuko urumva ukuntu yaje urumva ukuntu yatanguye navuga ko byari ibintu bigoye kwinjira mu gihe utarinda. MC Msaba umuntu no musereka dukurikirana arashobora aripfuza kumenya Msaba agitanguye MC kushigeza uno musa ahagejeje ku MCinga nibihe bintu byagiye bimugora ndavuga nk'intambamye yagiye uhura nazo muri ako kazi kawe. Intambamye nyinshi duhura nazo muri akazi kacu ku MC ashaka gukora inabe nkunda guhura nazo kenshi ndi mu birori ko ashavuga ati MC Msaba urayimenyereye dupangire program yabarinje baza gutanga ku stage ukagenda ukamukomana gute bro ni utangura ngo si wese imbere ya naka sinshobora nagize shobora kuja muri ngo hari abaririmbye bitinya gutangura imbere y'abandi. Yes umva hari ukuntu bafise umega harafise ukuntu bari ma competition cyese no tangura imbere ya naka cyese no imbere sino tangura MC imbere ya MC Gael sino tangura MC imbere ya Yanuze ya Sadiki ya Mi Pro umva ngo ngutanguza naka no umva cyumvuti eske nza gutanguza nde niyo nama bitugunda guhura nazo kenshi kabisa. MC Msaba ndumva kari ibintu usanga bigoye kenshi cyane iyo muri ko mura MCinga urumva intambamye ni nyinshi cyane ariko tubashaka kumenya MC hari umuntu ariko adukurikirana atazi MC icyari cyo mu majambo yose naje ashobora gusanga ataconzi MC mu majambo yose mu cyongereza cyangwa mu kirundi mu cyongereza ndetse no mu kirundi no mu ryosha birori men of celebration
kabisa men of celebration yes kabisa urumva ko ucugira kukamenya naje nshingera ko ndakamenya hari umuntu yambwiye ngo ni mic controller bisigura ngo yaramenze ya bivana ko nyira byumva ngo nyene nko kuvuga uti MC gisigura ikaravuga ni gisigura Msaba kwa bintu nk'ivyo nyene ngo usanga ni muri MC nyene MC murekere company MC company ni umva ni Msaba ujiva MC ujiva ni Msaba company niwe MC mbona ndagisigura ndabishatse ndavuga ni MC iga M ni Msaba iga S company Msaba reka tuje ku buzima bwawe bwa misi yose tumere nk'abakwinjirira gatoya Msaba abayeho gute mbayeho vraiment umuntu wa mbere nemera Imana senga Imana umwanya wose ngira amaze gukora ku ma status yanje kiro cyangwa ntambe nemera ndemera Imana gose ya kiro cyose naho ntangura status misi yose ntanguje status namba ni alhamdulillah ndashima Imana ko no munsi ndiho kabisa sigura ngo Msaba ntigera siba gusenga n'umuswari ntari mu bikorwa mugari hari akantu bakunda kuvuga ngo ikintu cyo guhebesha gusenga wavu mugiheba naje vraiment mfise uwo mwanya nzi ko atakiruza kunyokipa muri uwo mwanya w'akazi kwa ibintu by'ubuye musiba kuva mu 18h kuduga ndavuga reka nsenge kuva 18h cyanda njanya na 19h ubwo nza kuronka umwanya wo kuja muri bya mugana atanguje Imana imbere hari umuntu yifuza kumenya Msaba yoba yubatse canke arashara umujene Msaba niki muri byo bibiri Msaba sindubaka nta parasara ndagura nashatse kumenya Msaba arafise madame n'umwana canke Msaba arigenga Msaba ndigenga ya muganda afise umwana kabisa bisigura ngo wakubise kimya vyumye bishe bihiye cyangwa amabar perdi kabisa ndabona ibintu biza kuba ari moto chini Msaba reka tugaruke hano mu ntara yacu ya Rumonge cyane cyane twinjire mu muziki umuziki wo mu Rumonge kuri wewe kugeza una saho ubona wifashe gute nk'umwe mu bantu bakunda gushigikira abaririmbyi umuziki wo mu Rumonge vraiment ugeze ku ntambwe ishimishije umuziki uraryoshe abantu turatangiye kuwukunda no kuwukundisha abandi kugira amenye ni intara yacu Rumonge irimo ibiki cyo ndagaragaza benshi nuko atavyo bazi kandi navyo sindabyishimiye ngo ndebabarire mugandagaragaza gufata indirimbo link muhemukira umuntu ari Bujumbura je nzinze n'aba MC benshi bakora mu radio atandukanye aba DJ ba DJH bande ba DJNC ndagaragaza upetse ukuntu mu pushing hariya abana muri playlist yawe uza gushaka mu petse bavuga vraiment nta problem kandi bakabikora mugasinga ngo nje hejuru ngo ndagushira yangu niyeremene yoya ariko ndavuga ati wamushikanye ahandi yamnamushikanye na prince yandi magacandukira uje nkumva ati bana megaritsi ni twumvirizo muri wo mu ntara ya Rumonge ariko arakora neza yitwa nana ibintu nk'ivyo nyene udwa karorero ko muririmbyi umwe umaze kubikorera oya agacumega ugombye kwiyerekana ko menga ari umuntu uri kurafasha ariko fasha bose numvise indirimbo numvise vraiment ifise umudiho mwiza mvuga ni kubera NC niyo yivuza niyo yivuza reka ndamuronka ikintu kabisa Msaba n'umuntu ariko adukurikirana yamaze kumva ingene ugenda supportinga abaririmbyi ariko abaririmbyi rakunze kwidoga kenshi cyane ko babura support sinzi ko babura ama companies cyangwa aba boss babashigikira sinzi ivyo babura akenshi cyane baravuga ko babura support ku ma réseaux sociaux cyane kuri YouTube ugasanga bariko bakurikiranwa n'abantu bakeya kuri wowe umaze gutanga umaze kugira bamwe ufashije ubona bipfira kugira ngo abaririmbyi bacu barabwe n'abantu bake cyane benshi nibazi ivyo barimo abaririmbyi ngayo bacu nibazi ivyo barimo benshi nico kibituma kabisa ni benshi baririmbyi mvuga nti wowe ndakora kuri stage n'umunsi numwe iyi show yiwanje nzokubonamo atadora umunsi kuri stage nkabwo ni show nzokubonamo kandi aduze umunsi bavuga ati wa muntu hari umuntu ko hari competition ba ya the option competition izoba kwa mugo hari muri bimaze gushira muri concert yanje imwe ntebwe aje kuri stage n'umunsi numwe ariko bariko baramusaba abantu ati kuri gutoshamwo naka noshamwo naka barabonye yuko ashoboye ariko n'umuntu yama yicaye ahantu yameze uku ntazi ivyo arimo sivyo genda ahantu urumva uri umuntu genda aravuga uti bana kaya concert sindi muri affiche bro nakuntu ndandira kanimero rya wonsega naje kamuri kuri stage kai nabakorera abaririmbyi benshi kandi basanga nyene abantu baramukunze rero banze umenye ico nicuri kurarondera bisigura ngo abaririmbyi bariko baradukurikirana bava hano mu ntara yacu ya Rumonge ndetse na abaririmbyi b'abarundi muri rusange bamenye ivyo barondera MC Msaba niyo message ashoboye kubashikira bamenye ivyo barondera nico ariko barakora ndiko ngo riko no musi ugejo nzobe ndiki Msaba tukiri ngaha nyene ku muziki wacu ngaha hano mu Rumonge tuca dusimbira ku muziki w'igihugu cyane umuziki wacu hano mu Rumonge uravuga ati uri kuratera intambwe abaririmbyi
akenshi abafana bakunze kwidogera abaririmbyi bahano iwacu mu Rumonge ngo video batanga si video za karite irenze cyane kuri Msaba ubona habuze iki kugira abaririmbyi baduhe video za karite canke ntaba director dufise hano mu Rumonge babishoboye neza aba director bariho uravye indirimbo yasohoye ya Vincent ari kumwe na Tiger Breeze urana ko indirimbo ifise quality nziza vraiment urayivuga naraguhawe niko yitwa big up sana kwa Sure niwe yayikoze mu director vraiment ko yakoze uko ashoboye kandi vraiment ndabura ko ibintu vyagenze neza ukaraba n'izindi video ziko zasoka Pablo Mo yarasohoye video so bara ngo zavise quality ya ndirimbo vraiment kaza zavise ni kuvuga naho zogera mugabo sasa aba promoter ni kwa kumuntu kwa kumva turacaye muri byandi bya nyumbani ni nyumbani cyane ceze muziki wa nyumbani kabisa tugomba kuvuga umuziki wa uvuzwa hano hose werekanwa hano hose sivyo kora ikintu uvuga uti je nabwani kora ikintu uvuga uti ndayikoreye muhira nkeneho kijabuka murembwe na dama kabisa Tanzania bamvuze ibujumbura bamvuze Tanzania bandabe ibujumbura bandabe hose bavuga ati ego vraiment hose mbashi ukora ikintu uvuga uti cyaja mu mvuga menya uci kura ko no munsi uronderejo ntuvuga ati ngo acete mu gikoni ndire mu hariya mu gikoni ngo bigishushe ndabirira no hariya wera ibonye ni pushing bro idandaze jiuze kizuri cha jiuze mwenyewe kabisa Msaba wavuze kijanye n'aba promoters kuba promoters hano mu Rumonge hoho ubona byifashe gute kugupushinga umuziki w'abaririmbyi hano iwacu nyene mu Rumonge promoter Rumonge hatuna ntabudufise muri rusangi bisigura umaze kuvuga ko abapromota mu Rumonge atabadufise n'abakorera kuri radio Izere FM bashize oya ndabashize wambaje promoter ntambaje abamenya hari abapromoter amenyesha makuru urazi mpamvu nakubwiye ko naba arakorera kuri radio Izere FM amo bakorera kuri radio Izere FM harimo abapromoters abapromoter nabarimo kuri radio Izere FM cenza amenyesha makuru vraiment kuri umuntu akoresha ibyo mu bakora ibiganiro by'umuziki sinzi ko ari umupromoter rero hari umupromoter n'umujournaliste bari different yego hari umugabo uko barakora ibiganiro by'umuziki bakagaruka no muntu zeye no mu gupromoting ibintu kuri Izere FM barimwo arimwo gusa numwe gusa ukora iganiro cy'umuziki numwe kandi akangura agapromoting imwe sawa ico nashatse gushika ko rero sikindi tugomba dusesangura umuziki ko wifashe ku muziki abaririmbyi baridogera cyane n'abaririmbyi b'u Burundi b'igihugu cyose kandi n'abaririmbyi bahani wacu mu Rumonge baridogera cyane abantu usanga bakorera konsamirizi sinzi kara aba DJ sinzi kara aba DJ babituma sinzi kara abamenyesha makuru sinzi baridogera cyane abantu usanga bakorera konsamirizi zitandukanye ngo ntibabavuza kuri wowe ndashaka kugira ijambo ribivuze koko ntibabavuza muri rusangi baravuzwa rero rya muririmbyi agomba kwindirimbo y'ugumivuzwa mu biganiro byose hari ukuntu urira bijya biganiro rega bijya biganiro kuri samirizi iri muri business kabisa iri muri business ya samirizi wewe gere vuga uti baragenda keneye kwindirimbo yoca mu biganiro c'inkino kico biganiro c'inkino izo rivuzwa imisi yose eske no irihira ngahe biganiro ubona ko ibintu biganiro bikundwa ku maradiyo uvuga uti iganiro ndumva gikurikirwa n'abantu benshi reka mbaze eske kuri radio ngende namwe kujiuza kendo nyo breeding uvuga uti bajenge hari yaguya nigurisha ebara iganiro ni cinkino gikirwa n'abantu benshi ndavyumva kugira indirimbo izo ziraca ko basi hajya ava kwigana gitangura cinkino hajya avuze ati hakaka introduction y'iganiro yacaja mu indirimbo yiwanje no tanga ngahe izo ivuga rimwe basi mu iganiro arico yacijoro rimwe gusa no tanga ngahe bro utajiuza musika kutajurikana sana kabisa iturindira yuko umuziki uzavuzwa mu mwaka ku mwaka muri Izere Award reka nje kuri asengana imirwe umuziki sinova ngo benshi aravuga ati asasa reka ntwari izina ntwari indirimbo gura ijya ndimo izovuga kwezi kose izina ryanje rica ridogira cyane nizodugira rya munsi bisigura ngo baravuzwa ariko uri kuraraba umuziki wani wacu mu Burundi konsamirizi muga konsamirizi zimwe ntibaho agaciro gakwiye uzigiti mpamvu z'ije jambo hariho insamirizi usanga bashobora gucishamo indirimbo hashobora guhera isaha bavugije indirimbo z'abarundi nka zine canke zitanu ugasanga bariko bavuza imva mahanga izi Tanzania izi zo muri Kongo zo mu Rwanda mu ugasanga banyujijemo muri iyo saha indirimbo zitatu zine z'abarundi izo nsamirizi ho uremera ko ziriho mwana umva bazidogera barazidogera mugabo vraiment kugwego zigeze ku ubu nta murimvyo kwidoga mu Burundi ko atavutswa vraiment
ntaho kwidoga mugabo byarigeze kuba bazidogera twageze kumva ati naravugijwe kuri CCB itarapariza Buja FM azana wavuga Big Fizzo bivuze ati naravugijwe hakiri CCB hakiriza radio nde umva yavyidoze umva yabishize no mu muzika avuga ati twavugijwe kuri apana ubu umva reke ariko ubu mu rwego rw'umuziki Burundi urashimije ko masamirizi yose asamira mu Burundi yego kabisa. Turacari ku muziki, umuziki ufatanye n'aba promoters bagerageza gupushinga. Ndashaka kuvuga ku kibazo kijanye n'aba promoters. Hari aba promoters benshi kugira ngo ashobore gupromotinga igikorwa cy'umuntu ayakinoti. Kuri wowe ubivuze kwiki nirihe jambo ubwira aba promoters bameze nkuko kugira ngo ashobore gupushinga umuntu yakinoti? Niko abayeho niyo kamere yiwe abayeho gusaba inoti sivyo. Mugabo guvuti reka nkorane na Iciza TV. Nkorane Iciza TV. Reka ndayikorere nkore kabisa mbona yuko no dugira kuri Iciza TV. Ndazi nzomurira kumu. Kavuga uti umuntu afise impano. Ndabona kumugabo tabujya afise. Reka ndamuduze. Ndazi nzomurya ko ashitse hejuru. Abavuga kumujya kiri muto ngo wumva ngo zanabwira ndagushije. Ndabujya umuntu afise impano vuta umuntu vraiment. Reka ndayiko no mukorera ku uyu muntu. Umuduze turabona hajya muri Bantu Boy bavuga kiri kwamukwe mwibarabara tingo. Takurimbara mutwe ariko urasigare ku rwego rwo hejuru ubu kiriko sova ngo ngo muri concert ngo ingo ndamungura kweza yavuga ati tuyageje kumeza tuyaga urafise izingano kuno mugabo uvuga uti ujya mu namuherenga reka ndamudugana hamutangura kumuvuga uti reka ndamurire korero namushikaye hako muhere wa mutangura kiri muto hajya no haratugorera sana vraiment uraraba n'umuntu ugira utangurire ko ngena meze kabisa. Aba promoters baba bakwiye gutanga ubufasha ukamupusha ujya mpeta kaduga duze ubuti peti uriwe ko wavuye ntuti narotana ngo utirabe ko wavuye tuvuga hari umuntu no kwibagira par exemple urashamaze kubona ngira ndiko nakora na Gasore muri no minsi hari ikintu uvuga uti hari nasize umuntu hari inyuma vraiment reka nanje subira nyuma ndamubaze bambi bimeze gute waramfashije ukamwereka ko umwibuka wibuke ushime sawa. Reka rero twihute cyane twinjira ningene ukora akazi kawe uko kwemsinga. Ndavuga cyane cyane mu kudutegurira ibiteramo kenshi bikunze kubana mu ntara ya Rumonge. Reka mvuge ko ibiteramo byinshi cyane bitegurwa na Msaba. Niki kintu wisunga kugira ngo ushobore gudutegurira ibiteramo hano mu ntara ya Rumonge? Nisunga ibihe tuba turimo. Urisunze ivyo bihe. Akenshi abaririmbyi bakunze kuvuga ngo barashobora kutumanika ku mafishe turi ku biteramo bakunze kutumanika ku mafishe batatubwiye. Kuri wewe ibyo bintu birakunze kuba mu gihe wateguye igiteramo? Mvise umubano mwiza n'abaririmbyi ngaha mu Rumonge n'abadanseri ngaha mu Rumonge nakubwiye ko umuziki nawe utanguye kuwutamba jewe bimwe bavuga abanyarwanda ati nawe unyuzemo nawutamba rero abadanseri ni respect nawe musingira muri conference ati Msaba we turaguza atambye kuva kera harimo n'ibyo navuga nti ndawukeneye muri concert wanje avuga ati nta blame bro respect kende ko ishasha nta muririmbyi umwe yonyidogera ngo Msaba yarankoresheje ne ya manifana aya bisubira ngo Msaba arire kura gatanga kanoti gakwiye. Nike kintu rero ndashaka kumenya ikintu wisunga mu kugira ngo tuzanire abaririmbyi bakomeye abakomedien ibi nibe bintu wisunga kugira ngo umukwego muririmbyi muzane kugira ngo afashanye guperforminga n'abandi baririmbyi bahani wacu? Novuga yuko mfitani navuze ko mfitani imigenderane myiza twabaririmbyi abadanseri abakomedi tufitani imigenderane myiza je nabo nyene tufitani nyene kuntu nye tubanye neza vraiment ndatego Buja Flavor bose baya turazinanye tuzere kuri byinshi barumva MC Msaba yorganize ikintu kiri kwa yego je ndorganiza vraiment mugabo ndafise abantu ndafise group ya ubona hejuru handitse ngo Outlaws Presence. Outlaws ni mugwi natambiyemwe kuva kera hitamba umuziki ujya mu mugwi ndumva nti aha rero Outlaws irizira ntigenda bugirire kujya ntireka ndarikoreshe bamubone ko Outlaws iriho cyanda bakuca dukora nabo rero abarinzi abibujumba tuvuga ati ebandagere ko dukorana voilà tukora ukuntu saka twakoranye kabisa nta buryo bwije bango ni Msaba arafise tukana bintu bivuga ariko muri ndavuze ni muri ngene gukorana nawe mu Rumonge ndamuriza ukindi tugiye dukorana kabisa ya MC Msaba tukiri kwitunganywa ry'ibiteramo hano mu Rumonge muri no minsi nyene tugize imisi tubona ibiteramo ugize imisi utegura mu ntara yacu ya Rumonge ukorana cyane n'umukomedien Gasore nko wabivuze
nibihe bucuti abantu barifuza kumenya naje ndifuza kumenya nibihe bucuti buri hagati ya MC Msaba na Ismail Gasore ni manager wa Ismail Gasore cyangwa Ismail Gasore ni manager wa MC Msaba bimeze gute duho mucyo mutara ni wa mwana mwiza afitaniye n'abantu jewe ndazi kubana n'umuntu bro kabisa ubonye urinze ushwana na MC Msaba umenye ko rwango rwavuye iwawe kabisa Ismail Gasore je ndafite amanimero y'abaririmbyi bose abakomedie bose ndafite amanimero yabo kandi uvuga ngo ndaronda kugira ngo ndabakoreshe no ndaronda kugira habe kwanza imigendanire je nawe Gasore ndaronda nimero ndamwanzikira bro vipi je ndikwa MC Msaba mba mu ati bro merci beaucoup hari ikintu rero namukoreye Gasore hari ikintu avuga nti uzi ukora ikintu wibuka kabisa hari ikintu nakoreye Gasore sino kivanga ku kumureze nakimukoreye mugabo nibanga gihe na Gasore aravuga ati bro umva twaramukarije kuri telefone gusa ndamuramutsa ndamwidondora ndamubwira ata bien vraiment cenda keneye ko twabagenza ati na vraiment twabagenza muga mu nyuma namukoreye akantu nje namvuga ni abajyanye mu cyangwa ni Gasore ndagene ko tujana na gukora avuga ati bro twende kabisa umva yibutse cyakintu namukore kirusha akavuga nako kirusha umuntu avuga ati sinzi ngano gisigura vraiment nico gituma dufitane ubucuti buri hafi je na Gasore kose kiramwishiramwe na nyara nyishiramwe usanga turiko turakora rero kandi twakoze ngasanga umuntu akunzwe ahantu heshi ya bisigura ngo kumuzana n'ubucuti bisigura ngo umukeneye biroroha cyane nta n'inoti nubwo atano tuba wakoresheje birabanguka cyane kugira ngo ashobore kwitabira igitaramo cyawe hari umuntu ashobora kwibaza ndetse n'abantu baribaza kuko atatuzanira mutima nawe mutima ntibamenyeranye nkuko ari umuntu avugwa neza n'abandi ari umuntu akundana n'abandi kuko imutima atamuzana kuko il défense kuko igigingi ya kuna mithali nasema Kiswahili ngo kizuri chajiuza mutima twarakoranye mutima twarakoranye tudukora niwe muntu niwe mukomedien atangwe kuzara nga mu Rumonge twakoreye ahantu bita muri hariya muri Ceres niwe mutima ataye kuzara je mutima nga mu Rumonge mwana w'amakomedie kabisa nikimenya amenya reka ndakwereke inimero twavuga mu gitondo je numva bose turavugana nta muntu utavugana muri bo kandi nababwira yuko abanyarumonge no bana ga surprise barashaka nyina some message nyine iyanyuma wisome yivuge ko imikro bavyumva nta beme bro turavugana iyi nayo kurikira ayo ni ya mutima yanditse ko ayo na ya nyuma nta breme bro turavugana bisigura ngo ari w'amahanga Imana cyane numva kumengana akantu kagatera yari rero ni wa muntu nabwe ni bwa bucuti wanza gukrera mutima akoze concert bya mutima show ibintu mutima twengana mutima invitation ya mbere atangondera ko MC Msaba apara kuba kwinjira ku mafaranga invitation MC Msaba bwa bucuti dufitaniye n'abantu twengana mutima deuxième édition invitation zo ndayigufoto ndayikwereka kabisa Msaba ndumva ko ari ibintu by'amavuta ibintu by'amateka ariko turifuza kumenya aka kabango twibiye tukitegejya sikera vraiment sikera message yanyuma turaza kuvuga siko nakwandika nta breve turavuga kabisa sigura ngo soon kweli Msaba sisi azwari ngamu mu kuri tourist lo sisi samda azwari ngamu mu lo sisi samdiwe ndwiza azwari ngamu kuri tourist ni hazokorera kabisa nakapirikire oya sije ndamuzanye ni forever band ya muzanye mugaje hari ikindi giko tugiye dukoreje nawe rero we nawe ya sigura ngo nakapirikire bizokunda nubizi none kabisa take 5 kira bitano ko yene ndabiguha Msaba abantu barashobora kwibaza ibibazo byinshi kubera ki Msaba adashobora gukombina akoresha yiyemera yiyugaye bisigura ngo show yagutse akoreshe umuryango wagutse bisigura ngo haba muri comedy canke muri muzika atuzanire abaririmbyi abakombine atuzanire nka Big Fizzo Sad B Eroriro aba legend abatuzanire nka mu Rumonge bisigura ngo concert yiyugaye yagutse kubera ki Msaba adakora ico kintu hoho byo biri muri gahunda bro nabwe ni ikintu cyose habwe hari ikintu nakubwiye ikintu cyose kereka muri province Rumonge ni copy kuri jewe bakora copy ni copy kore cyane copy ko sinzwe kivuga ikintu cyose urakiriko kiraba mu Rumonge nake bivuze no ku indi TV kiriko kiraba mu Rumonge urabuze uti umuntu yagitanguje ninde Big Fizzo mu Rumonge yatangiye kumuzana umurinzi wa mbere kuza mu Rumonge gutamba muri Rumonge muri rya Saye Rumonge
Outlaws family Bengo Star Dog B mu nyuma caza Uncle Crazy azanywe na Outlaws nyine yaraje yitwa tumuzanye ya mu nyuma niyo natamba moya mu nyuma tuzana Big Fizzo kabisa siko turakora numva ndanyankora ya je mbaranyankora sinibagera aho navuye niko sinibagera iyo navuye mbandanyankora kugeza n'aya masaha niko nofata umwe ndakwereka nta muri tutayaga ku munsi ndakore inyuze ya nyuma twandikiraniye no mu comedien wundi twavuganye ngira kuri ntuze ndayikorera kuri stati bwa hino twavuganye ngira cubibona ndabo umuntu haragashusho afitane na Msaba merci bantu banje gusa mwaraye munyemeje reka ndabirindire muri King Sama muri bisigura ngo muri King Sama ni edition ya kangahe edition ya kane uzoba hayishikiye nari wasomye message bro baraye banyemeje mugari kandi abirindire muri King Sama kabisa MC uratwemereye none ko uzoshobora kudukombinira abantu baba mu comedie baba bro umurimbira nico nanemereye abantu mu Kigwena twari muri Summer Time Show mu Kigwena na Gasore navuze nti umurimbyi wose mwiyumva ko yoza gukorera nga mu Kigwena mugende mumbari izina giwe nzomubazanira batoye nde none batoye muri twa D1 tivuba cyane arinjira mu Kigwena bikomeye bro nka Iciza TV imbere yuko yinjira mu Kigwena turamushaka kuri Iciza TV kuri market za Iciza TV na breme gusa uwo musi uvuga uti ndabwire ubonye company ubonye affiche yiwanje tuvuga uti Msaba ndakeneye umuntu tuvugana kabisa nzomugwaza okay merci sana Msaba ndashaka kumenya rero ushigikiwa gute hano mu Rumonge mu bikorwa byawe ndavuga cyane ama boss ama companies bashira mu kuboko kugira ngo ibi byose bibe barabisha nk'uboko vraiment ndashimira abantu twagendanye kuva muri Outlaws bari mu mahanga atandukanye barabona ibikorwa ndiko ndakora kandi barabishize mu kuboko vraiment ndafise n'abantu ngaha benshi bavuga ati ugira ukore ngira nkore okay ibikenewe gute umutahungana gute gukora ivyo bintu ukenewe kunuku zona bampaye note ko high note bisigura ngo mutafise ubwizigirwa bwinshi ngaha mu gisagara umva ashaka kuvuga ati ni MC Msaba voilà ujya muntu iyakoze ibintu byiwe tumonye mu MC turaryoherwa akoze ibintu kandi bigenda mu rutonde vraiment ntiyigera besha mbyo nakimwe kabisa ni tuvuge tuti rero n'abaririmbyi ni abaririmbyi bakoreye ibikorwa byabo ngaha nibegere Msaba cyane ngo ashobore kubahuza n'aba boss ama companies atandukanye barabizi nabonye rero nkuko twama tubibona muri Buja Flavor abaririmbyi barasinya ama contract n'ama company ugasanga nka Sadbi ugasanga sinye contract hana ugasanga no mu brand ambassador wa company kanaka hano mu Rumonge ho uripfuje kubikora nko kubaririmbyi ntegezo kubibakorera kubera iyo uravye ama affiche none ko ama affiche yiwanje ndiko ndakwana Gasore natangure kwandira iki abaririmbyi twakoranye njya munsi kwa Gasore sibo twakoranye kununze yawe mu Kigwena yuva ngenda avuga nti ubu yarakoze reka nzane uyu nawe umva ijya noti ujya muntu yamaye sponsor y'ibihumbi cyane nkeneye kwijyamo 200 jewe mugaba ajya 30 ajya basani batatu 30 avuga ati nakoze vraiment kandi Msaba yamaye 30,000 kabisa umva ni itere yamaye amafaranga 100 Eco Bank yamaye 100 mugara avuga 100 impaye vraiment reka nakabikoreko singere kujya jeje nyene uya nakabikoreko turacari bato turiko turisunura bukebuke hazogira mvuga ntibana nkeneye kuzana satbi mu Rumonge asa miliyoni 5 nje muri nje muri BCB nkene mumfashe ubufasha nje muri touriste nje ngaha muri Galaxy nkene bavuga ati reka tumurizo miliyoni 5 genda ukore camagara muri imvye ni ebana aza kuva ku muryango ni pasko paso bamwe basanga risunuye nawe nyene mu minsi imbere yesu uva ngo yango yanuze ni banko bu inoti musinyisha muri imvye no isinyisha jewe je nanje tudugira kuri jewe bisigura ngo ico nashatse gusaba mu gihe sinyishije wewe we nawe ugerageza kuvungurira n'abantu kugira ngo bashikiyirwe rero ndashaka gusaba cyane cyane kuko umaze kwizegwa n'amakampani atandukanye nk'umuririmbyi kanaka urashobora kumusunikira kuko wabonye talent afise ukegera nka Eco Bank ukegera ukegera Galaxy murabe mushigikira umutipe mu supporting ukamufasha kugushikira iyo management kugira ngo urabe ingene vyogenda nawe muri kazoze rigashobora kukwibuka nko wagira bivuga nimwe nakugani nibaze ibyo barimwo nico bivako nibaze ibyo barimwo no munsi kabisa nkumva avuga ati reka ndindire nakaze kundondera ngo nje muri show yiwe
ntazi ibyo ari muri wenyine ashobora agera umuntu atwara Galaxy atwara Tourist Town Beach atwara ikico cyo guti bana kidakene ubufasha bw'iwawe kidakene basi no kuzanga hariho restaurant ngayizigaye zimvye hitwa na Marigi Kweto egera ujya muntu waje uti cengene basi nzoze ngaha bavuga ati bana kumbe hari umuririmbyi hari yakorera hajya hano vramo wa muri tuzi umva zaza avuga ati ngiye gufunga muri Kweto muganda za kwakigwa n'umuririmbyi umwe muri babo mu rumonge ariko ngo kwaseze ngo ndagutumika pale sije gukora hajya ngo serve muno nakazi uri kuri unatengeneza maisha hari umuririmbyi kazi muri Tanzania afite restaurant nambari inde sinamwibuka umuririmbyi kazi muri Tanzania afite restaurant ntimubuza gukora ntibyo mubuza kandi amba bari kacinoti nawe genda avuga uteba bwawundi wa mutipa kora naje ndinga ndavuga reka nje kujya muri Gikweto hari muri mvyi wacha serivali ndamwinjiritse tuza dukurikira ryazira rya wamu umutwe tujya mu restaurant uvuga bwana ngiye kujya hano ngo kwa Karim kuri Karim muri mvyi ariko ngiye kujya kwa Karim nje kujya kwa par exemple nje kujya kwa Taika nje kujya kwa Fabitos kabisa voilà kabisa bisikura ngo abaririmbyi abahani bacu nibirabire yo bikontrole bamenye icyo bakora kugira ngo barabandanye bagaragaza impano zabo kugira ngo iterambere rinyaruke gihute kuboneka ikiba akantu kanyuma novuga ko tuvuge ku kantu kanyuma nakantu kereke ama competition abana bari barategura ama competition hadi no mu ntara ya Cyoromonge kuki tutarabona competition iteguwe na MC Msaba bro competition iteguwe na jewe muri yamvu nyene kuduza abaririmbyi iyo kuduza bari cyangwa ama competition yo kuduza competition y'abaririmbyi cyangwa aba dancer ndikombogo birapana no hari cyane cyane kamvuge mu muziki mu baririmbyi bro mfise projet nini zijana abaririmbyi biwacu from cyo ndiko nategura awards iwanje izo yitangwa ku mwaka umuririmbyi yakoze neza konse sana take 5 indakese umuririmbyi yakoze neza ku mwaka tujajya uwo muririmbyi yakoze kandi bizotogwa n'abashabiki kabisa uwo muririmbyi umuntu gute n'abaririmbyi batatu bakoze neza umwaka n'aba Samir ijya honor muhaye imbere y'abantu kavuga uti vraiment warakoze neza uwo mwaka cenzi ko nimwe navuga ndiko ndabikora nzoja gusama ubufasha ahantu mugabo nanje ujya mu nda mutera iteka imbirano we warakoze neza umwaka akira ka watska voilà sawa no kugwanya ibinebwe ni kumva cyo kugira ngo abaririmbyi ntibicare ntibabura ico bakora amenya ati je ntegezwe gukorana inguvu uko bishoboka byo kose Msaba harakano adutegurira uko umwaka utashe ndagashira mu mufuko bisigura ngo ni iryo hangiro gusa nta zindi competition ziriko zategurwa kwa Msaba competition novuga yuko nabwe nimwe bikora kogwa mu rumonge niki nabitanguje mugabo yikuze nibagwe reka turekandira nyabandanye bakora reka je ingwishaje nibagwe reka je mandanye nja mu bindi mugabe competition ngo zibandanye ziba hariya mugana nje ndiko nategura ibindi umva uvuga ati umva umuntu avuga ati umva hari ikintu gira kironona ibintu muri kurategura uravuga ngo je nateguye concert no munsi par exemple ndateguye competition nanze 300,000 hajaza umuntu abona wa muntu kuntu yujuje sala haza ngo ngo je ngo ndabahaya na yangu kutugenda ugasanga wa muntu aragiye ni ya competition yakoze nayibonye ryari byo rabaye ngaha ahantu kuri star nije nagiye gusukamwe mabisi yabonye mugenzo yakoze concours de danse competition abona yujuje afata kwege nanje no bikora aca aragenda arenza ko makeye ngo kuri bamwe aho wa mbere aca arahomba mugange muri finale ndashika ndabana bimeze gute ngo reka ngo ahubwo ndabwira aba danse ni muze hano mwengere ibintu bimeze dutambe twiyerekana ko turi muri competition mugabo yama print haza kuboneka ikiza kuva ku muryango mugabure mwese kandi barabinyemereye vraiment kabisa ya mugabo ndiko ndategura nanje vraiment ndiko ndategura ntabwiye nti uzokora neza umwaka nzobona ko ariko arakora ariko nzokora nanje mu mpera z'umwaka kuvyereka abaririmbyi ntikibemereye vraiment ico kintu ya reka ndagushimira ku kanya waduhaye MC Msaba ya renda bashimiye gose kubona mwiyumvire ko twokorana kugira nshikirize ivyiyumviro by'iwanje hama no kuri Iciza TV bambone barumva MC Msaba dura ya ntibarazi ibyo ibiririmwo cyangwa ko rabitanguye no aho ngeze nico niko ndarondera ya akaye kantu wumva ko twoba twibagiye kari gakeneye ko tuvuga cyose vraiment mwabiciye ko cyose nakimwe mwibagiye vraiment ya kabisa thanks sana Msaba kira bitanu bibike neza vraiment muntu wafashe kano kanya ukadukurikirana sinoreka kugushimira nizere ko wahevye
byinshi wari gukora nizeye ko ibyo warimwo ariko urabana natwe ndakubwira ko mwari kumwe na Ardo Promoter aka Obama Show Mr Connaisseur alias Noir Africain nkuko bibona Enfant Noir Ambassador umuhuza ndabidadanure Mr Kampinzani band camera no mundi ari scene master help Noel karakora ibishoboka byose ngurago isanamu ishobore kuzimeza uko ni Master Hoshpa Syriac Gospel niwe abari karakora amateka nkayo uri kurabona ndagusaba ngo usimbire no kuri channel yiwe kuri subscribe no mu gospel mwiza abikora neza ndakwibutsa rero ko mwari kumwe na Iciza TV na MC Msaba umuhitinzi umunyamateka Imana iguhezagire shout out to you kabisa.